tus caj no ces has tas pauj nws nuj nws nqe ces tus caj mas tus tes ua ntawd, nws tes puag tus tsov no caj ces tseem tus caj no tuaj yuav txhais kom plhawv luaj ncej dlib. Qhov yog lawv mus nws mus hais luag leej tub txawm ntaus tuj ntaus rau luag pov tau nws nkoj tuj. Ces nws tau mus ces nws tus toj tes ua ntawd nws txhob ntug tus, nws tus caj tuaj txhais kom plhawv luaj ncej tes nws mus nws yog no nws mus hais luag leej tub txawm ces txawj ces nkag, ua tes ntaus tuj ntaus rau luag pov tau nws nkoj tuj puag ntxhais. Nws muab tes dej tuaj muaj kws, ua nyaj kheej nyaj huv nyaj vwm nyaj xuav nyaj txheej mas sawm vas neeg muab txhij pov puas txhaj tsis muaj moj puas puas tsis muaj nkeeg. Tus muaj kws ua quj ua zoo lus kub txheej tus caj tus txhuv lus txhuv nkuaj no, nws tas yog no nws mus, nws txhais kom plhawv rau toj tim ua txhais toj tu los toj xauj has tas muaj hnub twg nws foom cov nws tus tes nyuag tub nyuag kiv yuav tau haus, nws txhais tau toj tim ua, nws plhawv thawv xaj toj tim ua tes nws tau toj xauj los toj txum. Muaj hnub tias nws foom cov tus tes nyuag tub nyuag kiv tau num no tsuas muaj kws tau noj tau zoo no hais li tua, ua tib tug no tuj tuav tes tuaj tuaj si kom tuaj kom qhov hais tuaj tus no kheej xwb kuv kom laus kuv ntsis tes hais li hov, ces suav kom tias sawv lus. Kav tsij phoom zoo tias yuav tau tso sab ntxwb. Yog tuaj muab thuav los.